Atum aphan jasemet kethek kere ason ason platform along alanglitum kengkam kachejordun pen khei aphan man pen kevan abangphu abangphi atum aphan nelitum kaiketa man pen chepipon ingtung lapen Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan nelitum kevan mate paklangpon ingtung. Lason thakthak si lake Den Arong ahavar pen sitame inut Karbi ove kimi pen inut professional dancer lapen professional choreographer lapen professional fashion designer lapen ason ason beauty pageant along alangli sitame professional model kemandun abangphi. La-anchot ta kelang alangli ke Mumbai city along huladak International Dancing Academy along alangli Karbipi pen coaching ke-endun cheng abangphi lo, pen penang an terrorist atum pen lapen kethek kere Bollywood along nongnam kachethang klong a choreographer atum pensi alangli ke hadak dancing class endunlo. Lapuson abangphi aphan nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan thihek pen pini labangso alangli akai alamo chethanpon ingtung. Alangli ke inut professional wildlife photographer sitame mandun ingtung lapen nature mate labangso thengpi thengphangke aning hangpik, lasi lapuson adim along sitame neli ilitum vangdetlo, alangli ke thengpi thengphangke ta aning hangpik, lasi lapuson abangphi aphan nelitum man pen chepipon ingtung lapen Karbi Anglong Live aphan paklangpon ingtung. Kardom. Oh, alang hello, Bornali Kramsapi, ladak Onberong kali di? Market adung mana? Oh, Den Arong ahithi along amatlo alanglitum ahem ke, Biren Singh Kramsa lapen Sunita Beypi alanglitum asopi adakvam lo. La, aki bisi abang lo. Lasi pini apor nangchepidun thek apot pen alangli ke nature lover lapen thengpi thengphangke ta aning hangpik, lasi lapuson adim alongsi nelitum vanglo lapen chingki chethanpon bom ma. To nangli journey abang, kai journey kosonsi Mumbai ason apirthe, athema Mumbai along ke bang kangbo atum ta dopik, athema penang an Bollywood industry along kethek kere atum actor mandun ohoi po aphi ingbo dam chokpo, non puta thang alam mo ta ave. Lason thakthak si kangbo atum dopik sitame hadak dun pen kosonsi la-an kethe apirthe along kengkam kechejordun hailo inut Karbipi lapen komat pen lo hadak keledun rok pen lapen karjulong ateng pute nangsarpi si nangjapon mate epai si kaike mata nangkacharjapdun. Lasi kosonsi labangso amang mate kosonsi laso idea kevang pen Mumbai city along asonson inut Karbipi nangli arta ta avepin lang, lapen kosonsi nangli hadak an apirthe keledun rok lo? To. Na orang lo? Oh, oh. First ke ne first dance kuribomlo, ladak pen neli Jorhat along ekta dance workshop attend dunlo. Oh. Hadak Piyush Bhagat pen Sagar Bora si vanglo. Oh. Alangtum ke, like, famous dancer of the Bollywood industry. Laso alangtum ke world along achethangpiklo. Oh. Anke latum nephan, like, dance nangthanlo, netum aphan nang-ingvailo. Anke arni kangsam next day ke netum aphan showcase dolo. To showcase along netum, like, thousand of people langbom pen five six jon atum aphan nang-ingvai si netum aphan nangpakanlo. Oh. Ekta event pathe-olo. Laso neli select dunlo plus latum mane, like, personally chingki am longlong ke nangpuya lo ki, like, why don't you come to Mumbai and try something out, like, we can see something in you. Puya lo anke ladak pen ne abang ta ning aronglo, hem vanglo, but ladak pen neli sodetlo. Like, ne for, like, 1 year. Porhi ta longle, je ta longle, like, hospitalized detlo. Ladak pen ne 16 birthday ahut lo. Birthday celebrate et ajat etum mat ne ta mathabomlo, then mama papa atum pen chingkilo. Anke nepesar nephan nang support pik alangli mane Suren Kramsa, nanglitum chinik tahai po. Alangli nephan nang support pik amat ne chethanlo anke latum pura netum family ne-ik atum, like, neke real brother ke ave sita nepesar osomar atum ne-ik atum nangchinghon pikpik to latum sob nang support lo, nangtoidunlo. Anke mama ke travelling kuripik ne mama ke. Nane ne akhelo dam-o. Mat mama si netum aphan nangponlo, ne ta anke ne inutvet kali. Dancer ke ne do, anke ne-ik pu do inut. Kiridhon Kramsa pu alangli aphan ne chehangponlo ne. Mane ne sob aphan ta thande ne Mumbai dam mane nangdun ingtung nangning hang ma pu-at. To i Kiridhon abang netum hem vanglo, flight ticket hai book lo, damlo netum. Anke, like, interesting things mane chetonglo laso journey. Laso journey lo. Laso journey alam aputhak le nangchethan noi athema inut Karbi atum ke khelo kedam jasemet voreng avarsai kechuridun halaso company along kelodun laso. So dam lapu. Anke mama abang vanglo, mane netum aphan la-an apor nangdikha, netum ke helo o lasi pu-an lo he. To mama abang vanglo, netum ako laso ta broker kiri, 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 kiri. Amat ne bini jut ong amat ekta dukan do ya le, lason, like, kecho ahormu hai kejor amat dak chobomlo, amat hala abang nangjulo, "क्या हुआ?" Pu alam mane abang pulo, "Uncle, मुझे एक रूम चाहिए, अगर आपको पता है तो प्लीज मुझे कांटेक्ट करवा दीजिए," pu alam. Amat uncle abang ne nangpu alo he, "ये सामने जो बिल्डिंग है ना, ओम साई, यहाँ पे सब लड़कियाँ रहते हैं, जाओ," pu alo. Damlo. Ekdom mane pura nervous lo, chinine pin thang connection ave, broker ave, ya ave pen direct damthulo, amat bell kurilo, amat Assamese pisi abang. Sujata pu dei, Sujata Chakraborty. Di, if you are watching this, I love you. Sujata di abang vanglo, amat hadak ke room full. Anke hala dak kedo atum ke, komatne celebrity akethe kethe than ta meklem pi atum sai dei. Sob ta ne pen actress mane kethe thepikpik atum sai dei. Ne henlo mane like sobse aki bisi to. Hala ahemphu abang ke ave dei, vacation aphansi chedam sita Sujata di pen abang ke close o ya le, Jul di ke. To Sujata di abang ne ha nangpu ya lo. To thangthelo non ko Misbah bed along donon, Misbah abang ke Delhi sor ya le he. Delhi si do. La chevangve lang non ko donon pu. Aphi nephan nangbiponlo, ajatlo, dodunlo. Cooking divai thekthelo ne methang hostel thot ke aunty nangcook-ipo, ne ke cooking e thekthedet. The easiest way, ekta simple tips nangbipo sob aphanta, june june akehelo kedo atum aphan. Sang joklo, dali, alu, kopima dojok lamo cooker along choklo la anta. Best piklo. Ante la dance aphuthak nangthan ik tha. Dance ke kopipi a-dance nangta kacharli? Dance ke like ko-an ma studio ke-ong angbong pen, to be honest, ne experience ateng pen lo he. La Nritya Shakti along ke nanghan mane sob a-dance style ta nangpi labi dei. Ne ke world fusion pu a-dance style ke arjulongle pin nang, to be honest, bangtum karjulong dum dopo he. Sita ne abang ke la-an abang connection do nam dei. Amat world fusion ta do, amat excitement dolo he, la new dance style charli, animation, lason kaprek kaprek dopiklo. Plus la non ne charlibom a-studio along ke compulsory do, ballet nohole Kathak. Kathak dolo. La duita angbong ekta ke-en vek nangpo compulsory. Te kopilo ke-en ke? Ne ma ballet si ke-en. Because ne aphrang pen la ballerina cheman ingtungpik, like alangtum a-dress ke ballerina ke ekta swan pensi mane inspire dam mati. To ballet class enlo pulote pura body sob open lapo, flexible lason lo. Plus health anat dolang ako, yoga pen Pilates. Lake mix jam mati ne abang ke-endun he, mane duita Pilates ta arjulongle pin nang mati di. To try dunlo, like netum aphan mane akethe kethe pura expert atumsi dolo. Anke Sunday Sunday arni netum aphan master class dodo. Laso arni ke netum aphan ke nanghan kelong ke winner pinaklo he. Oh, Miss Glamour si kelongdunlo di, North East pen ke. Ante laso aphi ke kopipi along kelongdun ke? Ladet pen ke Find the Model pu along ta longdunlo, lake pachuneng Covid ahutsi participate dunlo, longdunlo. Online ma? Oh, online, but latum netum aphan video call pen vakhai nanglang, lason chingki. Halatum ke famous model atumsi kepini a-show ke kebi he. Plus ladet pen ne Miss Bollywood aphan try dunlo, Miss Bollywood ke dak dobom ahutsi ne try dun he. Ne sita long process, non ke ne semi finale longle dun le, finale thu anpo non ke. Lake Mumbai along ekta show do he lang he netum. Ladet te Miss Bollywood a-final kedo ke Delhi along. Anke laso show abang ke pura professionally dopo, laso show along pen nephan mane MTV along nangpon he netum aphan Love Thrill pu ta reality show do-i. Mentu tong shoot pon ilai ne ta pu thekthedetlo sita mane dak aphan nang select pon. Te la professional model a-line sitame nangli kengkam chejordunlo. Hadak sitame penang an nangliphan nangchinine abang avelo. North East ke nangliphan penang an nangchinilo. Karbi Anglong sitame labangso apirthe along kengkam chejor atum an abang nangchinilo. Sita ako nangliphan ako isi step dolang. Nangli abang ke ako choreographer ahin, Lam Arjan along. Te Lam Arjan choreographer koson pensi kengkam chejorlo, labangso pathek abang nangthan ik tha. Choreography ke neli, like, ne methang personally le ne choreograph kuriji pu kali, ne Mumbai pen vanglo, ne Mumbai dobom ahut pen lo, papa pen ne punu Bibhu Teron alangli ke aphrang famous, like, actor lo, plus he is my one of the favorite Karbi actor so far. Mane ekdom pura favorite lo. Thengri Chosopo, lason, et cetera, et cetera movie dolo. Alangli papa pen chingkiver titi kaita mane ne dance aning dok lason pinilo. Amat ekdin alang vanglo to ne first project ta lucky pick. Famous celebrity atum pensi kelong Karbi Anglong lo. Serdibon Beypi. Alangli pensi project klem longlo first time lo to. First time lo, like, try kipicheng lo, Karbi industry lo. That went good. Mane, not bad, not good, medium si dolo. Oh, kalang lo. Duita album kurilo, duita album ta medium si dolo, melo, mane lucky olo, mane jo. Ekjon ke famous tang monit pen, men first pen mati longloklo mati di. Anke next project abang ke Jenu Vlogs, Generalson Hanse, pen Mirmili Teronpi, ne, latum along klem unlo, latum along keklem un ke Seng Kachechor pu, ladet pen non aphi ekta klem un thulo, second project, labang ke 1 million cross etlo. So, I feel lucky ki like ne keklem a-project an ke pura successful laplaplo. Ako ladet pen hala ne-ong Montu along lipai klem unlo. La along ta duita album klemlo, ekta abang ke release pu he. Maybe second year alongsi saki buri po. Exam do direct matlo he, alam abang ke. Ke. De la, non amat ke kopisi project mokha dengbomlo? Ne non amat ke due to my exam project dengde, but recently ne han ekta Team Namaste North East pu lake pura North East along dancer do-an si kachetong el he. Lake ne ekta dream project de, aphrang ne bang han pupu. Itum Karbi Anglong atum ke dancer ta chelang selet rong titi. Mane lason dodong mati yo, is lake lason, lason mane hate si bisi create rong iti mati. Lasi ne bang ichi pupu la ne friend inut banghini atum pen hedi. Like Ronit, lake Tezpur asor, anke Kankan lake Dimapur asor he, Bokajan asor, but kedo ke Bangalore he. To latum pen si pupu, oi, itum ta like, itum sob dancer chetong ason ne me-oji pulo di, a-vibe mepik. Athema ekjon me dancer eka ne boro mati di. Arleng dolo pulote a-feel si kaprek, energy kaprek det titi. Kethekthe a-dance step ta thekdet titi. Lason ne. Mat netum chingvai vailo aphi la Kankan abang hedi, alangli join unlo plus ne men pidundet na ho. Ne han phone nanglelo, ne ke unknown number receive selet pi, ne phone achingkidun selet pi. Nang ne han phone nang call, unknown number te ne ke breathing competition dodun rong bola so monit pen. Lason to ne recently latum a-team join dunlo, non netum la a-situation melo te netum a-project start phit po. Ante kejutsi Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan, mate ove, non ove kimi atum aphan kopi a-message lo pi ingtung? Athema nangli inut Karbipi so-arlo angbong pen sitame hadak Mumbai apirthe along ason son, hadak ke monit kangbonai apirthe lo, la-an monit ke-ong, monit aphan masi lang apor masi ave hadak ke, la-an lo anuttin ta competitive apirthe hadak ke, anuttin ta kachesong apirthe pinak. Haladak adim ason son nangli inut Karbipi pen karjap dam pen nangli la-an mane angdeng ke kechepalongdun pen lapen struggle lo nangli. Lasi ove kimi atum aphan kopi a-message lo lastly nangli pidun kangtung abang ke? Ne Mumbai dobom ahut Mokshada alangli ke Dance Plus along pen mane ekjon ke famous dancer lo. Alang ke like, she's like my mother, ne alang along kedodun pen mane la along ke celebrity a-vibe masi vangve. Normal koson ma lason ateng lo. To ne la along dodun pen hormu charli longpiklo. Plus a-parents atum pen ajat pen anke Kashmir asor atum ke kechingki ta jumio mati Kashmiri atum like kechebong ta latum ke kechingki ateng, mane like softly kechingki ateng di mati. Latum along mane charlidun mane emethang hedi kopima kethek ke lake nang hard work kori te ne ta longvekpo mati di. But bang han bang hedi hate pidun dari, hate spread dun dari, anke like body shaming, color, lason dodo mati, itum angbong like school along putame theklong komatne aso the-ote motu motu like et cetera. Funny pen echok he, sita adhok atum aphan ke pura touch it titi adodo mati. Competitive apirthe hadak ke, anuttin ta kachesong apirthe pinak. Haladak adim ason son nangli inut Karbipi pen karjap dam pen nangli la-an mane angdeng ke kechepalongdun pen lapen struggle lo nangli. Lasi ove kimi atum aphan kopi a-message lo lastly nangli pidun kangtung abang ke? Ne Mumbai dobom ahut Mokshada alangli ke Dance Plus along pen mane ekjon ke famous dancer lo. Alang ke like, she's like my mother, ne alang along kedodun pen mane la along ke celebrity a-vibe masi vangve. Normal koson ma lason ateng lo. To ne la along dodun pen hormu charli longpiklo. Plus a-parents atum pen ajat pen anke Kashmir asor atum ke kechingki ta jumio mati Kashmiri atum like kechebong ta latum ke kechingki ateng, mane like softly kechingki ateng di mati. Latum along mane charlidun mane emethang hedi kopima kethek ke lake nang hard work kori te ne ta longvekpo mati di. But bang han bang hedi hate pidun dari, hate spread dun dari, anke like body shaming, color, lason dodo mati, itum angbong like school along putame theklong komatne aso the-ote motu motu like et cetera. Funny pen echok he, sita adhok atum aphan ke pura touch it titi adodo mati. Lason abang pipe de ne. Non like Mokshada anta ningje ingtungtelo he, sita alang ke aphrang ke me-o, lasonsi bang atum pupu. पहले बहुत अच्छी थी, अब कहाँ हो, मतलब Dance Plus along ason chevangji ma pu kaita lahan like lason a-comment pipik like ili ta ining rengno dang mati because she's like my mother, she took care of me when I was in Mumbai. To masap so dono dati lasi like don't spread hate. Like, hate. Be what you are. Anke netum aphan acting class along nangthan than hede. Like Sankalp sir netum aphan nangthan acting along ke like fakeness piri. Real nang methang koson ma lason noi pu henlo si mane real life along te. Be real, athema itum a-life ta ekta movie system lo mati yo. Dambom vangbom to, be what you are. Let people hate you, but be real. La-an lo. Oh, lalo. Alangli nangthandun ateng pulote, lalo. Be real, mane fake do nangne, nang komatlo, komatlo nang laso aphan chemathanon. Lapen kaiketa, be positive alangli pen pini nelitum Karbi Anglong Live aphan apor nangchipidun pen pini isi environment isi jo ilitum aphi ke Phunorak Anglong lo, ladak ke atomon ta vangpik, mendu ta do, hem thengsong ta do. Lasi pini la alangli akai alamo ilitum Karbi Anglong Live aphan angton pen kecheng pen kejut an, klardak pen nangpachidundun thek apot nelitum Karbi Anglong Live pen alangliphan chorolo lapen alangli akai dingpi lapen pumen phulok achethe ansose pading nang lapen ansose alangli pirthe dotik alangli, kaike mata ning arong pen kaike mata chobochedun longverji lapen kaike mata success, peace, prosperity alangli kaike mata longverji aphansi, nelitum Karbi Anglong Live pen ranam ahirjume pajirsi pini, Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Tum aphan jasemet. B&M Enterprise. B&M Enterprise along nanglitum long-ikji mesen akove aklim. Mesen kove aklim kelong chot kali, bonta nanglitum anam jumhek penta long-ikji. Nanglitum jongsi rong 3000 akove aklim namponlote, erong pen sika 12, lapen 3000 pen aber namponlote, sika 15 pen nampon longji. Lasi humri-iknon B&M Enterprise, Rongkhelan, Diphu. Klardak alamthe kachiniji aphan 7002007817 along humri-iknon. B&M Enterprise. B&M Enterprise along nanglitum long-ikji mesen akove aklim.